Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer srid akini, tlemmast n wass neɣ tmeddit, d lweqt n tanalt, akken s-neqqar nekni zik, tanalt ɣef ssaɛtin d asawen. Donc, nuɣal-d tikkelt nniḍen s lferḥ tameqqrant bac ad wen-id-nawi la revue de presse u d acu diɣen i d-wwin les réseaux ɣef le classico n wass-akini. Le classico n JSK akked Lmuludya, akken teẓram, akka tettwalim, d akini un classico à couper le souffle. Eh oui. Mačči d lweqt ara d-ketben akini à couper le souffle, axaṭer mačči d classico akini ad yuɣal am le Covid. Ad ibɛed Rebbi aṭṭan ɣef yimdanen merra, bac kan ad d-nini belli cwiya le titre akini à couper le souffle, lweqt ideg nettuqam, akken teẓram, imuḍan msakit ssufrin di sbiṭarat, surtout ma ixuṣṣ l'oxygène, c'est un vrai problème. Meɛna ad nuɣal ɣef wayakini i taggara n srid akini, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ d acu i d-wwin, ɣef wacu i d-wwin les réseaux sociaux akked diɣenni la presse ass-akini. Donc, compétition akka tettwalim, yekteb-d ass-akini ɣef 9 n yiḍ, un classico à couper le souffle. Ad t-id-ɛiwdeɣ. Voilà, un classico à couper le souffle. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wakini lǧar-agi-nneɣ i ɣ-d-yewwin. Yeqqim am tura yewwi-d atraktur-ines. Voilà. Donc, voilà d acu i d-yewwi à la une, compétition, yerna diɣenni Lavagne insiste sur la victoire, Ben Cherifa, on doit gagner, Belkheir, on a, wakini lǧiha n Lmuludya, 20 millions pour battre la JSK, tama Lmuludya i d-wwin akkagi. Wwin diɣenni Abdeslam trace le plan de recrutement, un avant-centre, un meneur de jeu, un ailier, trois doublures en défense. Hada ma tebɣam ad twalim d acu i d-xedmen ass-akini à la une du journal Compétition. Voilà. Voilà d acu i d-wwin à la une le journal Compétition ɣef temlilit-agi, yiwet temlilit tameqqrant yesɛan azal, ama d Lmuludya, ama d la JSK, ilaq timlilit-agi kul yiwen yekkat ad tt-yerbeḥ, yekkat ad yewwet akken ad tt-yerbeḥ diɣenni. Bon, yekkat akka tura d lehdur kan, mais tameddit-akini, akka d-xedmen dakini, podium, dernière on tourne. Voilà, akka t-id-tettwalim. Ben Cherifa, yenna-d on doit gagner pour se relancer dans la course au podium. Akka t-id-tettwalim dakini. Yenna-d heureusement qu'on affrontera le MCA juste après la défaite face au RCR Relizane. Yenna-d le Classico est une belle affiche et tout le groupe est hyper motivé. Ben Cherifa i t-id-yennan wakini. Donc, on est habitué à jouer tous les 3 jours et on sera prêt pour la finale contre Magra. Normalement, ad d-tili ass n 10 ɣuct, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib. Ad t-id-nini kan akka. Lavagne insiste sur la victoire. Dɣa, dakini, wwin diɣenni ass-agi di Compétition, wwin-d awal i d-yewwi Kamal Ɛebdeslam iḍelli di ṛṛadyu n JSK, anda d-yenna ulac imyuraren ara iruḥen di la JSK. Yenna-d ɛla ḥsab-is netta, yenna-d chaque fois yeqqar-d ɛla ḥsab-iw, nekkini, ulac win ara iruḥen, ulac win ara nestixer meḥsub ad iruḥ ar wanda nniḍen. Yenna-d imyuraren merra ad qqimen. Yenna-d ad nrenforcer encore. Yenna-d nuḥwaǧ un avant-centre, nuḥwaǧ un milieu, nuḥwaǧ, voilà, des doublures i la défense. Yenna-d nuḥwaǧ des doublures i la défense. Voilà. Donc, hata amek i t-id-wwin dakini. Le plan de recrutement, donc, du mercato arrêté, ɛla ḥsab akka i t-id-wwin dakini, u nesla-yas, nexdem-awen-d une vidéo, anda d-newwi l'essentiel n wayen d-yenna Mass Ɛebdeslam ɣef terbaɛt, ɣef le mercato i d-itteddun. Winna diɣenni, l'heure est aux aveux et aux regrets. Avec un tueur, on aurait eu la coupe de la CAF, akka t-id-twalam dagini. Voilà, malheureusement, la JSK terrati, imi ur tesɛi ara un tueur, win ara d-yawin les buts. C'est pour ça i texṣer. Uqbel ad nkemmel kan, uqbel ad nkemmel la revue de presse akini, teffeɣ-d akka waḥed nefs n ssaɛa akini, la liste n yimyuraren i d-ikonvoki Denis Lavagne ɣer temlilit akini, ad wen-ten-id-iniɣ, d Bembout, Remḍan, Ayt Ɛebdeslam, Ccixi, Suyad, Ben Crifa, Mebarki, Karum, Ben Cɛira, Unqasi, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Buleḥya, Ḥemrun, Harun, Ṭubal, Ben Sayeḥ akked Buɛli. Pratiquement imyurar akkit la JSK, menɣir Medani nenwa imahat ad d-yuɣal. Imyuraren akkit ad d-ḥeḍren, ixuṣṣ imahat Nezla, Nezla ulac-it, ulac isem-is. Voilà, donc l'équipe au complète ad tili ass-akini. Le Buteur di tama-s yewwi-d à la une, la JSK veut rester maître à Tizi. Ben Chérifa, les trois points resteront chez nous. Belkhir, on peut surprendre la JSK. Hada amek i d-wwin à la une. À la une, akka i d-tettwalim dakini, bien sûr, Ḥemrun, akka d-yettbin dakini, c'est une lutte d tameqqrant ara d-yilin ass-akini. Donc, d acu i d-wwin les pages internes, donc, les pages internes wwin-d ɣef perpétuer la tradition, la charge des rencontres inquiète Lavagne, Ḥemrun négatif à la Covid-19. Voilà, d acu i d-wwin. Voilà. Il n'y a pas, yeɛni, quelque chose d'extraordinaire. Neẓra kan la JSK tesɛa aɣbel aṭas n temliliyin i turar. Donc, ad ilin imyuraren ɛyan, c'est normal, hein. Turar aṭas n temliliyin par rapport à Lmuludya. Voilà, dakini, Ben Crifa. Voilà. Dakini, ɣef Lmuludya, nak mettre, akka d-twalim le titre akini, mettre fin à 6 années sans victoire à Tizi. Voilà. Donc, Belkhir, Lmuludya yenna-d, on veut surprendre la JSK sur son terrain. Akka t-id-wwin dakini. Donc, ayen i d-yerran lwelha, c'est que la JSK tesɛa aɣbel, aṭas les rencontres i turar. U mazal-as aṭas diɣenni, tesɛa les matchs en retard. Tesɛa les matchs en retard, turar la Coupe d'Afrique, donc, lweqt ideg, akken teẓram, CRB, Lmuludya, Sṭif, nutenti éliminées uqbel ad awḍent ar les tours supérieurs. La JSK tewweḍ armi d la finale n la CAF. Donc, turar aṭas n temliliyin, u plus, rnu-yas les déplacements, les déplacements-nni, bien sûr, ad nneɛtaben les joueurs, c'est des êtres humains, akken bɣun, c'est des sportifs, c'est des professionnels, mais kul yiwen yesɛa les limites-ines, ad yebɣu ad ireyyeḥ, ad yeqqim, ad yawi kra n wussan, ad yesteɛfu. Donc, c'est difficile de gérer lweqt ideg les matchs atan ɣellin-d win ɣef win, win ɣef win, avec la programmation akini i texdem la ligue de football professionnel, i d-yennan belli la JSK, lweqt ideg tirebbuyaɛ nniḍen ad reyḥent, nettat ad turar contre CRB, match en retard. Umbeɛd ad uraren ass n 3 ɣuct di Lemdeyya, un déplacement diɣenni, sin ɣer-s, lweqt ideg ad steɛfun wiyiḍ, nettat ad turar un match en retard contre l'USMA. Umbeɛd l'USMA ad turar la finale de la Coupe de la Ligue. Donc, yeqwa leɛtab ɣef yimyuraren n la JSK. Iḥudd Rebbi l'effectif-ines, il est riche, xas yeɛni yella uɣbel daymen, amek i s-qqaren, l'attaque n'est pas très productive, mais quand même, d tarbaɛt ar tura texdem lmeǧhud-is bac ad teṭṭef deg umkan-is, deg umkan lɛali. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, la revue de presse, il n'y a pas grand-chose. Ad nini kan ass-agi timlilit ad d-tili ɣef 9 n yiḍ. Normalement, c'est un match télévisé ad d-iɛeddi di TV4, TV4 akked Canal Algérie. Donc, ad ilin les commentaires s trumit, ad ilin les commentaires s tmaziɣt, s teqbaylit, s tmaziɣt. Donc, voilà le match, les arbitres, le match d Abid Charaf, d yiwen yettwassnen, c'est un très bon arbitre, normalement, jusqu'à preuve du contraire, d lɛali-t. Voilà, ad nesmekti kan la JSK terbeḥ le match-nni sin yiswiyen ɣer yiwen deg unnar n 5 juillet. Ay ma ahat ass-akini ad confirmer. Mačči ḥaca la JSK ara yuraren ass-akini, ad ilint temliliyin nniḍen, timliliyin ad bdunt ɣef ستة غير ربعة, azal n waḥed, zuǧ, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Setta temliliyin ad bdunt ɣef ستة غير ربعة. Donc, Qsenṭina akked Lemdeyya, Magra akked l'USMA, Skikda akked Belɛebbas, Lparadu akked Lmuludya n Wehran, CRB akked Burǧ Buɛrariǧ, Widad n Tlemsan akked Ɛin Mlila. Yiwet temlilit ad tebdu ɣef 6, un quart d'heure de différence, donc Relizane akked Nnad, timliliyin ad bdunt ad ttṣeɛibent s waṭas, axaṭer tella la relégation diɣen qui est en jeu, c'est pas uniquement le podium. Umbeɛd, ɣef 9 n yiḍ, ad ilint tlata temliliyin, yiwet la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, sin ɣer-s l'USB akked la JS Saoura, sin ɣer-s Cclef akked Sṭif. Voilà d acu ara d-yili. Ass-akini, di les réseaux sociaux, yeffeɣ-d lexbar icudden ɣer taluft-nni gar la JSK akked asleɣmay amɛiwen n Zelfani, Fexri, Tunsi-nni Fexri, ad yili la FIFA, neɣ le TAS, le TAS, la FIFA, le TAS international, yessufeɣ-d leḥkem belli la JSK ad s-txelleṣ kter n 500 melyun, qui représente tlata neɣ xemsa, ur ẓriɣ ara exactement, akken t-id-wwin, ad s-txelleṣ des salaires, un certain nombre de salaires, meɛna mačči akken yecreḍ netta, yecreḍ netta ad s-xellṣen 3 snin, waqila mačči akkenni i d-teḥkem. Donc, aṭas i d-yella lehdur ɣef wayakini, wa yeqqar JSK i irebḥen, wa yeqqar d Fexri i irebḥen. Wakini, akken qqaren akkenni, i yeẓran d win yewten d win ttewten. Akken qqaren imezwura-nneɣ, ticki ur tefhimeḍ ara tamsalt amek i teḍra, ma yectki yiwen d wayeḍ, ad s-yini, i yeẓran d win yewten d win ttewten. Tura i temsalt-agi n wi irebḥen, ma d Fexri neɣ d Nnad, l'essentiel ad tefru temsalt-agi-nni. Qqaren diɣenni belli ilaq la JSK ad s-txelleṣ idrimen-is i Fexri, ma ulac ur tettizmir ara ad d-tekki di les compétitions berra n tmurt. Tis snat, justement, lexlaṣ-agi-nni, les dettes, tesmekta-d la FAF belli tirebbuyaɛ i iḍemɛen ad d-kkint di compétition africaine, ilaq ad xellṣent ṭṭlabat-nsen akken bɣunt tili ṭṭlabat. Ulac, il n'y a pas d'excuse. Kra tin yesɛan ṭṭlaba, ama les joueurs, ama n wayen nniḍen, ilaq les comptes-nsent ad ilin zeddigen. Ma ulac, ur ttikkint ara les compétitions africaines, xas ffɣent-d championnes neɣ i tmurt n Lezzayer. Donc, C'est un rappel i d-tefka la FAF bac imḍebbren n trebbuyaɛ i yebɣan ad d-kkin di les compétitions africaines, ilaq ad heggin iman-nsen i tura. Ma yella ur uqimen ara, ma yella ur ṣeḥḥan ara lekwaɣeḍ-nsen, ad uɣalen ar yixxamen-nsen. Voilà. Xas ad tent-déclarer bac ad uraren, meɛna amek ilaq ad ṣeḥḥin tiwriqin-nsen uqbel ad d-kkin di les compétitions akini. Voilà, donc normalement, mbeɛd imi ara d-ilin les matchs akini en retard n la JSK, yettban belli le podium ad d-ilin deg-s CRB, Sṭif, JS Saoura, l'USMA, Muludya n Lezzayer, Muludya n Wehran, akked la JSK. D tikini ara ileɛben akked ɣef le podium. Anti tamezwarut, anti taneggarut, ad d-ibin ar zdat, balak la JSK ad s-ḥesben un calcul par indice. Voilà. Ad nesmekti kan belli diɣenni aselway amɛiwen n la FAF, le vice-président n la FAF, Mass Yasin Ben Ḥemza, yewwi-d awal di yiwet, di la chaîne n tilivizyu Lezzayer, di yiwet l'émission, yenna-d belli le championnat, la compétition ad tkemmel alamma tfuk, alamma le dernier match. Yenna-d ayakini i leɛmer i d-nehder belli ad neḥbes la compétition. Donc voilà amek ara d-teḍru. Akken teẓram, aṭas n waṭṭan, aṭṭan akini n coronavirus yerwa akk lmeḥna. D acu, heureusement, tettili la solidarité sya u sya. Ad nuɣal tameddit akini, ad d-nawi akk ɣef wayakini, ad d-nawi ladɣa ɣef yiwen l'appel bac ad xedmen une cagnotte litchi i imuḍan i l'hôpital n Draɛ Lmizan. Dɣa iger-d tiɣri unaẓur Akli bac ad ɛiwnen la cagnotte akini i yexdem Ɛawdi Rafiq. Ɛawdi Rafiq yejmeɛ déjà 4280 les euros. Donc d lɛali ad xedmen akka des cagnottes litchi, mais malheureusement ḥaca i tmura n berra i d-yettili wayakini, ay xaṭer tzemreḍ ad txedmeḍ un don électronique facilement, daki i tmurt n Lezzayer ur tezmireḍ ara, ma ur tejmiɛeḍ ara s tcekkart. Malheureusement nekkni mazal-aɣ ur nessaweḍ ara tikini, wama ula d dakini di Lezzayer zemren ad jemɛen. D acu kan, tella-d une initiative di tama n Uqbu, anda waḥed n 17 les investisseurs, 17 neɣ 15 neɣ 12, wala à peu près la liste-nni, jemɛen-d idrimen 1 melyar u 700 deg yiwen wass. Deg yiwen wass jemɛen-d 1 melyar u 700 bac akini ad d-aɣen une station, winnat umi qqaren générateur d'oxygène. Wwin-t-id sṭalin-t iḍelli d wass-a, ad yili yesṭali tura, ad yili yebda ixeddem, yessufuɣ-d l'oxygène i ttiḥwiǧen di sbiṭar, ladɣa imuḍinen n le Covid akini. Voilà d acu ara d-iniɣ nniḍen, aql-aɣ aṭas yewwi waṭṭan akini, aṭas n wudmawen yettwassnen i iruḥen, gar-asen yeffeɣ-d iḍelli lexbar belli ula d anemhal amatu, le DG n l'hôpital n CHU n Wehran, iɛeddan daki di Tizi Uzzu, CHU n Tizi Uzzu, Docteur Mansouri, yewweḍ leɛfu Rebbi, ula d netta yeṭṭef-it le Covid, yewwi-t, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Yettnerni waṭṭan akini, iḍelli yeffeɣ-d lexbar belli kter n 1500 yemdanen i yuḍnen en 24 heures. Donc, aṭṭan yuɛer, yebda le confinement tura dakini ɣur-neɣ, mkul ass ibeddu ɣef 8 n yiḍ, yettfakka ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Berra axir imdanen ad ttrusen les bavettes, nettwali llan wid tent-ittrusen, llan wid ur tent-ittrusen ara. Yella wanda d-ttemlilen en groupe, yiwen ad tent-ires wayeḍ xaṭi, mazal ilaq ad d-dexlen les pouvoirs publics bac Ad obligin leɛbad ad ttlusen les bavettes. Win ur yesɛan ara, ilaq ad sen-tt-id-fken. C'est vrai, llan, ttwaliɣ kra n leɛbad msakit deg ubrid, ur sɛan ara taxbizt, ur yesɛi ara ad tt-id-yaɣ. Amek i tebɣiḍ ad ak-id-yaɣ une bavette yeswan 9000 neɣ 8000? Donc, il faut prévoir, ticki walan yiwen, Allah ɣaleb fell-as, ad as-fken les bavettes. Win iweɛɛan, ad iṣeddeq yiwen, ad yawi yis une bavette, ad tt-yefk i wabɛaḍ, iwala-t ixuṣ. Parce que sinon, c'est impossible. Nekki ttwaliɣ dagi temdint n Tizi Uzzu, imi ara leḥḥuɣ deg ubrid, ttwaliɣ kra, iṣɛeb-asen ad d-aɣen une bavette, iṣɛeb-asen. Taxbizt ur yezmir ara ad tt-id-yaɣ. Amek ara tcerḍeḍ fell-as ad yexdem une bavette? Ur tt-ixeddem ara. Donc, ma yuḍen netta, yezmer ad iseṭṭeɛ i wiyiḍ. U diɣen netta ad yishil ad t-yeṭṭeɛ waṭṭan, imi ara ihedder, même ma yeṭṭalab neɣ ayen, yezmer ad yexdem aɣbel-agi. Donc, il faut penser diɣen i les catégories-agi, wid ur yesɛan ara ɣur-neɣ dagini, il faut penser i wayagini. Ass-agi niqal gar yiḍelli d wass-a deg yiḍ, armi d tura akkagi, yeqqel-d cwiya, ters-d cwiya tasmuḍi, mačči d tasmuḍi akya, d lḥamu i yersen, meɛna yebda yettuɣal d lḥamu. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s tteswira n temdint n Tizi Uzzu, timlilit ass-akini ad d-tili, ad nexdem en direct ɣef les matchs ara d-yilin, umbeɛd ad d-nawi imahat ɣef la JSK, imi ara ifak le match neɣ la deuxième mi-temps, ad d-nawi. Tenniḍ bezzaf, voilà, akka tenniḍ bezzaf, 50 dinars, eh ben, 50 dinars, llant kra les bavettes n ṣṣeḥ, swant weḥden, tǧawabeɣ-d i wid d-iketben i le Top Chat, hein. Llant yeswan 9000, llant, il y a des bavettes, vraies bavettes, ttnuzent 35 000. Eh oui. Donc, amek ara tent-id-yaɣ yiwen ur yesɛi ara? Nekkni akka nesɛa cwiya n medxul, tiswiɛin ẓẓayit. Oui, ẓẓayit, c'est de l'argent, faut gagner l'argent-nni bac ad d-taɣem, ur tesɛiḍ ara, ansi ara d-tawiḍ? Donc, ilaq ad fekkren diɣenni dans l'intérêt de la société, ilaq les services publics ad xeẓren, ad leḥḥun, ad ttwalin, ad kelfen leɛbad ara yedistribuyen les bavettes i wid walan xuṣṣen. D acu kan, tella dayma temsalt, ad s-tefkeḍ 10 n tidistribuyi, xemsa lǧib, xemsa n tidistribuyi, neɣ moins. Yettili wayakini, c'est humain diɣenni, Allah ɣaleb, akka i tettwaxdem la société. Nwala amek diɣ ɣaya, amek i nnuɣen ɣef les bouteilles d'oxygène, aḥlil, wallah aḥlil, parce que il n'y a pas de discipline, il n'y a pas de civisme. Kul yiwen yebɣa d netta ara iɛeddin, kul yiwen d ṛṛuḥ-is kan i d lɛali, ɛzizit merra, akka i d tamurt-nneɣ. Tiswiɛin ad d-hedren leḥwayeǧ akini, imi ad zeɛfen fell-ak yemdanen, ad bdun ad d-ttafen ssebba, akka d wihin, d adabu, d ayennat, neɣ xaṭi. Yella, il y a un minimum de discipline à faire. Nettwali kra n tudrin anda ils sont organisés, les villages ils sont organisés, anda tafeḍ vraiment, imi sɛan la discipline, kulci yetteddu akken iwata. Mais acu ɣef ay xaṭer imezdaɣ-nni s yiman-nsen sɛan une éducation, ttqadaren lɣir-nsen, ur zgwirin ara kan iman-nsen, ttxemmimen i wiyiḍ. Voilà. Mi nekkni dagi dans une ville, dans un quartier, tafeḍ kul yiwen yekkat kan iman-is. Akkagi ur netteffeɣ ara lxir akkagi. Akkagi daymen ad nesɛu les problèmes. Umbeɛd ad d-ttilin akka lehmum. Ad ten-irfed Rebbi fell-aneɣ, ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan, ad irḥem Rebbi wid yemmuten. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu, ass-akini, wass n ttlata. Voilà, la ville de Tizi Ouzou, en direct. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.